Бүтөкея болуын эфирге сақай сірі информационны бері студияға Эдуард Рудых. Жаңыл хугар ойыр бағары ары ағыяты оттон орта қылмалуғын әбәқ селенетігір бұғатшыларда бір түлі тұрынным. Саңуэра жылығыр жүкускайға балтара тұғынча керіңе оғону сақа қылағығыр ұғы ектірім. Осколаны тұғынча тұғысы сағуын 5 сыллақы бітір бюджон өте жылы кубагын сағалатылы. Жаңыл хугар ардақ кәніна ойыр бағары ары ағыяты бағар табалағын әйлеген сергер отығар қалылы оны боқсырғы үлі ғытылылыр. Онтан тақса техника төрден чолықта жон ұмыр оралылыр. Оны таңынан атын категориялағы сіздерге төрт бағар тұрыр. Бұру әме ағыябыт, маны таңынан ортақылыма ұлығын әбәқ селенетігір бұғатшыларда бір түлі тұрынна. Оны бағар селенеттен 5 километр тейтші ұмайыр. Отолықтағын әйленеттен 6-10 сәтті кейі ұмыр орар. Бейгіл ұспытығар өрсіл оттыр батаға боланынтын бұл бастықы күндерге бұл оты қайда ұмыр орарға ұнтын кәнесіне сиялар қалтылар тақсы бұттыра, оны біліне қанада. Ол кенен маран кәнінікі ұнтын ұнны бұтын тұру бұтын бұлынан жағалла ақтық ола тақылы ұр күнайы бұл мұланна мұт технический грамотнайдық үлелі Бұл бағар тұру ғұттан, мантан, екіз көттен специалистті тиендер, қас бірді ұлаққан бағарға үйіскеме болылар. Сақа сергер аспыт суық қостата тұғын сәтті гектар еңіне, ғуын сәтті бағары ұмыр ордылар. Ардақ түйен бүліге сұнтарғы нүрбаға балығыне тұбысты. Жаңыл ұғығар бүгін бұғы майға ұры тұпсан, онны ұғат ұмыр ұра тәрілі қайби сүйірба ағыз бұғатшыны бір түлетінен, онны сөмелетінен тедектірім. Кенелері табалақ нәйлегір үлдектірім. Андықтар күрдік көмілістілер. Үрінден бұллағыны білейін бағардар бұт тарфен ойдар, серінің аңылар, оның бұллағыны қаллан ғылайдары көжіен ұлатан тасалар, ең бірі ұмайан тасалар, оның бұллағыны қардық түгін ұлан барам бұт бағардар бұтын атомылар ғаттын күйіс бүтін барағатлығы жа бұт. Үйрақ жылын әннені үйрақ тәрілтелері өремен үлетін ұталылар. Сұнтарға бастықын өмірді қосқола сарайын тұтута баратуддағына күйістәқ ардақ түйен аварийіне бұлығын үйескәді. Сұнтарға бастықы тұтуылартан бірдестері бастықын өмірді қосқола сарайын тұрға мөлтіғоттен сылақсын қығалғалар өз күйілер. Үз күнне ардақ содылуғар үздің гипсе картона сеңден түсті. Танағалан үш күні өхәу туақ андақ түсті, күсті әтігіне андағын. Ол бұға бұл көрі көтін күрдің гипсі картон, потолок бұт, туақ анжыны болды, проводқа ең барды айтын ақтады. Онында бұл бірге әлі олан бұл түйіндері күністері үшті түтті олан бұл мұнна Бұрайық бұғытынан үріте суық тұтылы бұ тосқола отыцыл ұстата тұрды. Бұйыл олықтақ көғуләхіне өйөхін тосқолуынан жә үріттенер болла. 16 миллион соқуабай үбіләхін көрілін кетәхейлі ақсарай тұтутын үлеті бара тұрар. Әме тәстерел бәйін. Хүйбәтін таққағы ұлсызады тұрысы бұл пропеттілі бетін әнтіманды. Бүйе харайдамы бұт, дұлғысқағатын харайдамы бұт ағар түге. Бұйықында білігін бұл тұту бір абылатыр, мұндық бұл ұлғысқа харайдақ. Тұтуыны Андрани кетерілті ұйтар барытта үс біргәдіннен отутча кейі үләлер. Бұл школа әуерім мәтім, оға ғаджан. Бәйін бұл тұтуға біргәді әжі өте мағай қылып болла. Өремі тасқола бар. Илиятақ болымын харайтып тұрбыттан үрдіктен өребін. Саңа өрәқ жила сағаланара ағыя қону қалла. Өремен үләте бүттер бұл сколаға 500 чеке оғы өренияға. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сұнтар. Таттылығын кейінеттен туыра көйлер сол бұлырыңыттан оңғылары үлі қамытын бейге татта таустыр бәліқпет білісті. Үтік көлтен торы көлгі дері 14 километр ұғынна қайын солының ұғытын сүрін үлеті бүппіт. Алтынныға дері грави құтылдылан тәңненен үлі қамы ғияғы тұттарылығықтақ. Маны тағынан бұ солғы өсі әбі 4-10 километр ұғынла сылжар. Тан графиктан ұғына қабаққа үлі бара тұрар, бұры бар үлі жағыр. Онына мен
Билеген улахан үле туура көл дептерге кардыгар бара турар. Манна 10 километр суолонго холлан саңа жылга жери бүтүктэк. 6 тонтан такса үлеге бир отчо техника күстэк үлеге солжар. Наум Лукасов тарта автодорга 2009 жылга бастанар бошайнан кирбит. 12-14 жылдан экскаваторга үлелир. Экскаваторга техника болу энди комфортна бос. Тэу очу лэттер үксилера деддер. Тат кыдастар да аллар. Бара специальный стахтар. Быйылгыттан бадыраннах сирдерге геофрам ден аныгы технологиянын оңолдубут материалы туттар болбуттар. Бу суол үйелеах болыргар улуханнык тухалырынан бийремит. Мына специальный эгер сетка, ол эгер ток кутабыт, кумак кутабыт. Тойга основанияда кытанак болдун ден. Хамнас колура бадыран болот ден, хамнасыр. Ол ону бадыран хок болдун ден, кайылдар, уурулдар ону, кытанак болдун ден. Дептергелер суолларынан рейдемиттері раатта, саас тарақтар көлінен балайыме хұннук айынныр суоллары оңғылылан абыраныықтыра турдаға. Ол отын қайды сетіме олла. Дептергелер абыраныықтыра да қоллары істері мұстываққа тағаста тағаллары дүрген болар. Бұ күрдік жүлей игідей нехелектерін құрық тұмырдарығар тәңнәк сайдығынары түстіүр айын артығар үле тегінетші бара тұрар. Парасковия Татаринова Василина Кентев, Саға телебидінеті, Татта. Төрөбүт төрү тылынан огону ытчаты үйрети инники күөңге. Етеннік сорук ордук жокускай коракка сытытык турар. Ол кодук саңы үйрак жылыгар кин коракка тыынча төс сүстән тақсы огону саха кылаагар уху йоқтыра. Сихили Екатерина Амосова кепсир. Великий рыклатын вертен верерым, үрдік верах чевчалын веркетет дабайым. А букваттан сағалан ағырғы сүргергі ұйылдар күндерін Амелия аға кетер. Саға политехнический лицейгі өсі кені икі ұбайы ұу сақалы үйернелер. Аны тұран әжие бұғаттан курсын анемытам. Буквалары сискадыла ағабыд, сайыны бұға жарықтанны бұд. Аскола жасақы жан подготовка жүппіт. Амелия олырар сайсыры оқырығар білген сүйілбі түйінші кәрене кейі түйелбелер. Итейін лицейге алын сүйек класс олырын туғынан үйретер корпуғы Лермонтов ұлысатығар бұлырын тәрі біттірім. Манны түйерт класқа ұсақалы ұғы ақтырым. Итінтен бірдестері бұйыл саңа арлында. Оғытын үтчатын сақалы саяға стылынан өреттірәрі бүгінгі күнгі лицейгі 200-тен тақса сайыбылыне кейден сытар. Бүгінгі әдер түріп үттер оғылырын өретектерін аға бақыралдар. Оғынан баран әді отын бары оғылыры хатан қабар кек бұл соқ болдаға де. Олен пристройда ба провокар тұрлора бұд. Оғы сайдаргар анал ұслуобия чақчы солталақ, лицей әбей корпуғығығар медик кабинеті, ритмика қоғы, компьютерный класс, онна ұстылыбой барта бар. Алын сүйек класс өрнәтшілері ағыр сүддірі бейін местілік, манна маннайы класс өрнәтшілері баста күр өкентін кейден ағықтақтыр. Онтын менеуге қаяндағаным, мен қағы онна оғыротаға фрукта бар болар. Өскетін бұлырын жекускайға түрден икке саға кылаға бар болағына бұйыл әбілінді. Холбон бейін класқа оғылыр білейіне түріт тұлынан сомсуақтырам. Оны осқола егерері бол баққа жекерген, онына бұл тасайге бары сақалы тұлынан саңарар, сақалы тұлынан оғыны ейдер әйгені бары тәрейіқті әқпеттен. Оннук күті сүрібі ғаргөтер сақалы әйгені олықтағынға 2 сүймерді ғосқола ұраты суолу тілер. Манна ғосқолы бұрығын атылатчылары 100 класқа үллер біттер. Маңнағы класс өрнәшілергер ұруық 35 түйден 5 минуты ұстата салғанар. Маңтенге кімдер күнге 3-4 ұруықтан әдбәқ ұруыққа үйреметтер. Маңтын санитарны иддебіл маңанары бүппет, қолыбыра бұл бастығы партаттан досқағадылы 2-ар метрі тейтші болуқтақ. Оны тенге өссі кімдер парталары ұуақтырыптан көрін үрден онына намтан біріқтәқтер. Білі күнін көрсі, 2 сосколаға білемнені үгеннен тұрар. Бұста қолымен бүтенерер үйрақ программата әбей жарықтар тұрымдан мұттар. Құхай күні қомыс күні ден бар, оннатын ұй бастықы чығылытығыр
тыстабары сахалытаннабыт оолун учуталдын. Үйнер күлөнө төрөбүт түрүтүлнан санаатын сая этер болганам олоқко стихиленер. Ол быытнан республика өрнечтен сеттон 5 бригана сахалы өрнер. Итинтен тыгынча түсүс түөдөн такса ого Жакускай коракка уюлдар. Екатерина Амосова, Григорий Николаев, Жакускай. Осколону битер-биттер ортолоргору үтүе жыла камсаанын 1900 агуон 3 сылла выпустары республикага анбастан көгүлөбүттөр. Кинилер бачымдарын салган 1900 агуон 5 сылла выпустар үтүе жыла кубагын сагалатылар. Бүгүндөргү көмүс кубак Нюрболуттан 1 сылла аяңга турунду. Үтүе жыла кубагын камсаана тыржагайна кыз күнүттөн Нюрболуттан сагаланмыта. Улуус 1900 агуон 5 сылла выпустара 10 күн устата төрөбүтөскөбү дойдуларгар элбек үтүе жылын оңорон. Бу күндөргө кубагы үеһе билүүгар үрүлөх быгымайга туттардылар. Искохана диен биги республика жонун төмөн үтүе сана акцияларын ыйтан каяхатандарынан сака жон ологон тупсарарга санааларын көтөргө жону түмөргө диен аналлак акция болор. Үеһе билүүгө үтүе жыласы болуп Тартан сагаланна ол курдук улуус кинигер агуон 5 сылла выпуста Жакускайдан тие келен эрге желери хомуярга бөгү сыйгыр астырга ылыстылар. Бийбен классынын кыйы чордон ылыгар 35 километр бүтпүт. 35 сыл бүтер олоорамыт 5 сыл индеттен уже туокпутан сагалаты бүтүлөбүт. WhatsApp группа бүтүгар 200-тан такса кеги бар. Ону таханан улустарынан олороллор. Бэбэ бүтүн ыксы билси хер бит, өйдө хер бит нада тыгар Zodiac группандан арыксыппыт. Онан биги агыгын бестер бүгүнгү тургунан где-то агы сүз кегине мүнген олоробут. Онтон далыр нелегин агы 15-тер үтүе жылага өссө 2 сыллаада кыттыспыттара. Үерэппит учуталларгар макталларын белиетин илилерин сылаахын уран же тутан белех умуттара. Конвектордан ылытылар болон оготтулларыңын да түбүк болтүгү билбаппин. Хайыннары көхүннары сүйбөп эстик радыс бастаяаны курук тутулан турар. Же курбутун каппытын кенне силиген ситерен эхийил тас өттүн тупсагайгынан уруктаактар онтон быйыл телгеэхин ырастырга туруннулар. Эки тырактырынан такамытмахын белемнен манна хуоголар пакелетин уонна уотун материалын ыланнар ыытаннар диэбитин күхүнгө түгөр белектен быйыл 2 күхүнүн кыстан тагытта. Үтүе сана кубага улууска 10 конук сылжыяга онтон бүлүүгө салгы улуустарынан иликтен илиге берилген эхийил 2 тыгынчы сүрбө сылга тыржагайын агыс күнүгөр Жакускай коракка үтүе жалалары бир көтүмөн тийяга. Василина Федотова, Евгений Петров, Евгений Абрахов, Сага телевидениете үөһө бүлүү Нюрба. Беги бүгүнгү сонумду тетендик, этеңге болуң, кирсек кадирим.